viewers, first update to enega ase latest update apnike janai dibo. In a very tragic incident ekta hoise ekta manu to heavy rain pora Noklak district te tai murshi kuina etu khobor ekta ase. In a very tragic incident which occurred on July 1, strong river current triggered by a heavy rain claimed the life of 35-year-old man from Kusong village, Noklak district. 35-year-old manu ekjon murshi guse. Tai to identify ase L Pushing had reached the Nigyo River where he had a companion found the road blocked. Mentioned may be a made that Nigyo River is located 8 km away from Noklak. 8 km away taise. Unable to cross the road through the vehicle, Pushing and his companion tried to cross the road when he accidentally slipped and fell in the river and was swept away by the strong water current. His companion in his statement mentioned that despite trying to pull him out of all costs, he could not save him. তো তাইকে এনেকা বাঁচাবলৈ বেশি ট্রাই কৰিছে তালা কম্পেনিয়নটো তালা সাথী পৰা তাইকে বাঁচাবলৈ বেশি ট্রাই কৰিছে হলি পাৰা নাই তাহান ইটো রোড ক্রস কৰা তামদে ইটো স্লিপ কৰি না ইটো তাহান ইটো রিভারতে গিৰি যাইছে আৰু পানীলা ফোর্স তো বেশি ডাঙৰ আছে কিলে মানে এটা তো পানী গিৰেলা সিজন আছে নাগালেণ্ডে আপুনি জানে মান পানী গিৰি আছে আৰু ৰেডফল সিজন দে এনেকা ফ্লাড বি হিনা ইটোৰ কাৰণে ইটো একটা ৰিজন দাইছে তাই ইটো তালা লাইফ এনেকা যাটো বেশি মন্দুক আছে আৰু তাইগৰা ৰেষ্ট ইন পিস কাৰণে প্ৰাৰ্থনা কৰি আছে না ফাৰ্স্ট আপডেট আপোনালোকে শৰ্ট পৰা জানাই দিব পাৰে আছে আপডেট তো এনেকা আছে বেশি ইম্পর্টেন্ট আপডেট আছে নাগাল্যান্ড হেলথ অফিসিয়াল চ্যালেঞ্জ রিটায়ারমেন্ট অর্ডার তো এইটো হেলথ ডিপার্টমেন্ট একটা অর্ডার আপোনালোকে আৰু একটা ইনফরমেশন মই জানাই দিব the Kohima bench of Guwahati High Court has issued notice to Nagaland government after the deputy drug controller in the Department of Health and Family Welfare C Tungchakbeni Lotha contested the order releasing her from service. The petitioner is presently serving as the deputy drug controller in the Department of Health and Family Welfare, Kohima, Nagaland. The petitioner is aggrieved by the order dated June 14, 2024, releasing her from service with effect from September 30, 2024 under the Nagaland Retirement from Public Employment, Second Amendment Act 2009 and the PNR notification AR 3174 2007. Dated August 7, 2009, stated an order issued by Justice Kakato Sema on Monday. According to the petitioner lies up the notification ekta issue kurise on September 13, 2021, had and confirmed her service and affirmative from December 4, 1991, and therefore the period of retirement should be counted from the date of confirmation, dated December 4, 1991, and not from the date the petitioner was appointed on the contract. তো এইটো একটা ক্লিয়ার কাট কোৱা আছে পেটিশনাৰ লা হিচাপতে তো এনেকা আছে তাইলা এইটো ৰিটায়াৰমেন্টটো তাইলা জয়নিং লা পিৰিয়ড লা হিচাপ পৰা ক্যালকুলেট কৰিব লাগে এইটো একটা তাহান এনেকা ডিমান্ড কৰি আছে এইটো হেলথ এণ্ড ফেমিলি ওয়েলফেয়াৰ লা আপডেট আপোনালোকে শর্ট পৰা জানাই দিব পাৰে আছে